Okay, let's start today's nature. This is a video talking about the news of the today's nature and UK's famous websites, uh, um, famous science magazine. こちらのビデオは英国の科学雑誌、イギリスですね、のネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースを分かりやすく解説していこうというものです。Okay, today's theme is Protective Gene offers hope for new next blockbuster hard drug. 保護遺伝子は次の強力な心臓薬となる。プロテクティブジーンって何ですかね、正直薬が見つからなかったんで、そのまま保護遺伝子とかかんとか訳してしまったんですけども。要は、遺伝子がですね、ある遺伝子、突然変異の遺伝子なんですけど、これが、今後、心臓薬を開発していく上で、ちょっと大きなヒントになってくるかもしれない。そんな話です。皆さん、ちゃんと食事節制してますかね。あんまりコレステロールの高いものばっか食ってくると、動脈硬化とか起こってえらいことになりますよ。っていう話なんですけどね。でも、それが起こりにくい、非常にね、そういう脂っかいもん大好きな人にとってはすごくありがたい遺伝子があるらしいんですね。日本人は多分あんまり持ってません。アイルランドの人らしいんですけどね、持ってるのは。いや、そういう遺伝子欲しいですよね。食っても食っても太らないってやつですよ。まさに。そんなくだらん話をしちゃってもいけませんので、それではやっていきたいと思います。First, I talk about in English and second in Japanese and with slide. Okay, let's start. Some islanders have a very rare mutation, and that mutation tells us the basis of the new heart drug. The pharmaceutical giant Amgen developed the heart drug that decreases the risk of heart disease. One said, Amgen that is headquartered in California, developing variant heart drug. And this hard drug is different from the type of the protein, but with the protein goes well about the heart disease. So the researchers are not understanding which the molecule decreases, with the molecule decreasing the risk of the heart disease. And this time, the researchers compared thousands of islanders' genome, and then they find 120 one people in 120, one person in 120 has a mutation that the inactivates ASGR1, that type of things. And this time, at that time, that people is very low the way of the lipoprotein cholesterol.
This mutation is found in some countries, and there is no problem in their health. This type of drug is already developed that mimics the mutation. As already, other type of drug is allowed from the Food and Drug Agency in America, and this type of drug will pass the test. And this finding tells us a lot about the new heart drug or other drug. But the researchers are not perfectly understand the routine of this drug, the role of this drug, or role of the similar molecules. And the researchers are now trying to develop the drug that is affect to only a cholesterol for more and more decrease the infection of the heart disease. はい、じゃあ日本語でいきましょうか。よいしょ。アイスランド人じゃないですね。アイルランダーですね。アイルランド人ですね。失礼しました。アイスランドとアイルランドで全然違いますからね。間違えましたね。はい、アイルランド人に見つかった珍しい突然変異が新たな心臓薬の開発のヒントになったと。大手製薬メーカー、アメリカにありますアムゼンという会社なんですけど、開発したその薬。これは今までに比べて心臓病のリスクを3分の1に減らした。心臓薬じゃないです。心臓病ですね。さて、今カリフォルニア州に拠点を置いているアムゼン社はいろいろなこのタイプの薬を開発しています。ただ現状、この薬の有効成分の中でどれが有効なのかというのははっきり分かっておらず、そのためこの分子が影響しているんじゃないか、それともあの分子が影響しているんじゃないかということで、あれこれと調合を繰り返しているということになっております。まずこの薬を開発するにあたって研究チームは何千人もいるアイルランド人のゲノムを比較していました。3000人の完全なアイルランド人のゲノムおよびその他診療でいろいろな病院で見つかっ診療のために取られたゲノム36万人分、これを全部集めて端から端まで調べた結果、120人に1人の割合で ASGR1 という遺伝子がありまして、これが不活性化していると。で、この状態を作って、この状態の場合、その突然変異を持っている人たちは、それ以外の人に比べて、非高密度リポタンパクコレステロール、まあコレステロールですね、いわゆる悪玉コレステロールとか、まあそういうふうに言われるやつのことです。これの量が非常に少なかったと。で、これはアイルランド以外でも、他の北欧の国などでも見られて、これはどれぐらいいいのかというと、通常の人に比べて心臓病になる確率が 34%、3分の1になっている。またこの遺伝子があることで他の体に影響があるわけでもないというわけで、平たく言ってしまえば脂肪がたまりにくい遺伝子ということですね。コレステロールがたまりにくい遺伝子と。さて、このタイプのコレステロール値を下げる薬というのは見つかっています。つまり突然変異を真似してコレステロールの量を減らすという薬です。昨年にアメリカの FDA で別タイプの別のタンパク質を減らすことによって
コレステロールがたまらなくなる心臓薬。これが開発されて、そしてアメリカの食料医薬品局 FDA の審査を突破しています。こういうタイプの薬の開発というのは、今後も心臓病の治療にどんどん活用されていくんではないか、そう考えられていますが、まだ十分に分かっていないことも多いわけです。研究者たちはよりこのタイプの薬の効き目が高くなるような方法を探しているということでした。This video is by MASAHIRO UMEMURA. Thank you very much for listening. Goodbye.